Isor laga jonom para etu Bible tu hosa ase, etu ke proof kore. Agar Isor jonom noha hole, etu Bible laga kotha sob misa misi hoi jabo. Note kuribi de, yaad kuribi. Tai laga jonom hoa karone he, etu Bible juntu apni aru moi dhori ase, etu Bible tu hole hosa ase. Kile koile, etu Bible te Yisu Christ keneka jonom hobo, ketia jonom hobo, kun para jonom hobo, kile jonom hobo, Yisu Christ jonom noha agote he yate prophesize kuri dise. Praise the Lord. 6000 sal agote, Eden laga garden te he, Baba Jehovah para Genesis chapter 3 laga 15 te prophesize kuri dise. Bacha ekta jonom hobo, aru Saitan laga kam ke, tai laga strategy ke, tai laga plan ke, tai laga yojana ke juntu manu pap ke hali dise, etu pap ke jitibo. Etu kotha tu hole Eden laga garden te he koi dise. Moi laga biswasi khan, Old Testament te jiman bi Isor karone prophesize kurisile, etu sob prophecy khan tu pura hoise. Isaiah chapter 7 laga 14 te koa laga prophecy pura hoise, tai ekta virgin maiki para jonom hobo, tai laga naam Emmanuel rakhibi. Tai ke log kuribole wise men khan ahi kene tai ke gift khan dibo. Tai laga jonom hua laga jaga, tai keneka apni aru moi karone dukh uthabo, tai mora aru tai jiyai utha. Etu sob prophesize kora laga kotha ase. Aru etu sob kotha tu hole Isor jonom te pura kuri dise. Accurate. There are 336 prophecy in the Old Testament. Old Testament te 336 prophecies khan ase. Concerning Jesus' birth, tai laga death, tai laga resurrection, tai laga ascended to heaven, heaven te tai jai ja laga, aru second coming laga. Etu sob kotha tate prophesize kuri ase. Tai jonom hobo, pura hoise. Tai moribo, pura hoise. Tai mori kene jiyai uthibo, pura hoise. Tai heaven te jabo, pura hoise. Aru tai aru apna aru moi ke bachabole nohoi, nyay kuribole ahibo, insaf kuribole ahibo. Etu kotha pura hua nai hoile bi ekdin hobole ase. Etia apni aru moi, tai aru bi apni aru moi ke lobole ahibo, nyay kuribole ahibo. Etu din laga tayari te thakibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Thatta laga jibon na bachibo lage de, moi laga biswasi khan. Kile mane tai para koa laga prophecies khan sob pura hoise. That means, tai aha laga din bi pura hobo to. Thatta jibon boile tu problem ase. Etu time te thatta kora khan sob saja khaise. Noah laga time te bi thatta kora khan saja khaise. Heaven te jabo para nai, Noah laga time te thatta kora khan. Thatta koile jane na? Tai ke inkar kora khan, deny kora khan, hisab nokora khan, Isor laga kotha ke, Noah laga time te sob pani para jai ase. Moi laga biswasi khan, tai aru ahibole ase, insaf kuribole de, insaf kuribole. Etu homoi karone apni aru moi prepare hobo lage. 336 prophecy majote 40 para loi kene 50 prophecies khan tu hole Isor laga jonom te fulfill hoi kene ase. Wow, kiman sundor book ase, kiman hosa kitab ase, kiman scientifically proof kora laga Bible ase. Sob kotha para hosa. Kile mane ami khan laga Baba Jehovah hosa laga Isor ase. Agar Yisu Christ jonom noha hole, tai para kora laga prophecy pura nohobo thakisile. Agar Yisu Christ jonom nohole, tai para koa laga mission tu success nohobo thakisile. Etu karone tai jonom hua karone aji apni aru moi bachise, aru apni aru moi ke dia laga etu Bible hosa hoise. Yisu Christ jonom noha hole ami khan laga Bible misa hobo thakisile. Number 2 point. Agar Isor jonom noha hole, Yisu Christ jonom noha hole to hole, ki hobo thakisile koile, ami khan Isor ke najanibo thakisile, nabujibo thakisile, tai laga morom ke onubhob kuribole naparibo thakisile. Jisu Christ jonom hua karone ami khan Ishwar ke janibole parise. Praise the Lord. Olop agote gana kuri thakisile, 266 te, Ishwar tu manu hoi kene apni aru moi majote ahise. What a beautiful song. Tate pra ki koi ase koile, "He become man and dwell among us." Tai manu hoise aru tai apni aru moi majote ahi jaise. Tai raja laga raja, prithibi aru sorgo bana laga Parmeshwar. Tai laga throne tu iman high ase. Angel khan pra hajar hajar pra tai laga prasansa aru mohima kore. Itu Parmeshwar chutu ekta manu hoi kene apni aru moi logote bohibole ahi jaise. John chapter 1 laga 1 pra loi kene 3 te, 3 pra loi kene 5 te puri sabi. Ki koise koile, "In the beginning, before the earth was made, the Word was there." Itu prithibi nabana agote, prithibi laga ekta kotha bi nabana agote, Word, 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 Word means Jesus, Jisu Christ, Baba logote thakise. The Word was with God and the Word was God. Aru itu Word tu hole Baba logote thakisile, aru itu Word he Parmeshwar ase. Everything was made through him and nothing was made without him. Sob kotha tai pra he bonise, tai pra nabana ekta bi nai. In him there was life. Listen very carefully. Bible koise verses 4 te, "In him there was life." Tai logote jibon thakisile. Ananta jibon. And that life was light for the people of the world. Aru itu light tu hole, itu jibon tu hole, prithibi manu karone thakisile. Praise the Lord. Kiman dangor kotha koise, "In him there was life, and that life was light." Tai logote jibon thakisile, aru itu jibon tu light thakisile, jyoti thakisile. Kun karone? Andhakar prithibi manu karone. Praise the Lord. Jun manu itu light ke paise, itu jibon ke paise, tai ujala laga santan, ujala laga ekta poribar, ujala laga ekta descendant, Ishwar laga ekta bacha hobole paise. The light shine in the darkness. Itu light tu hole andhara te joli thake, ujala diye, pohor diye, and the darkness has not defeated it. Aru andhakar tu hole etia ketia bi itu ujala ke jitibole napare. Moila bishwasi khan, itu andhara laga bacha ekta hoi thakisile, hoile bi tai jibon hoi kene, tai ujala hoi kene, itu andhakar te mori thaka apni aru moi laga jibon te ahi kene bohi ase. Etia moi khan hodai, hodai, hodai karone andhara laga jibon para bachi jaise, mora laga jibon para bachi jaise, eternal death para bachi jaise. Etia moi khan Ishwar laga bacha ekta hobo parise. Praise the Lord. Etu karone Bible koi thake, apni aru moi prithibi laga ujala ase. Apni aru moi. Hallelujah. Aru Bible ki koise? Gospel John chapter 1 laga 14 te, "The Word become a man." Itu word, itu kotha, itu atma tu hole manu hoise and live among us. Aru aji tai ami khan logote bohi ase. Aji tai apni aru moi logote berai ase. Tai tu hole, the Word was full of grace and truth. Itu word, Jesus tu hole anugrah para bhorta aru hosa ase. Tai manu hoi kena ahise. Tai chutu hoi kena ekta ahise. Manu para tai ke thukise, tai para gali korise, tai ke misa koise, tai ke thaka koise. Tai apni aru moi karone chutu ekta hoi kena apni para moi para bhugibo laga saja tu tai bhugi kena Calvary cross te morise. Revelation chapter 19 laga 13 te koise, tai tu hole, tai laga kapra tu khun para bhorta apni aru moi karone loise. Aru itu khun para khun ulai thaka itu sharir, itu gao, itu kapra ekta bhuga manu tu hole Ishwar laga bacha word ase. Enaka koise de, and he was dressed in the robe dipped in blood, and he was called the Word of God. Itu Jesus ase. Jisu Christ, Jesus is the image of invisible God. Jesus tu hole invisible God ekta ase. Sabole napara, nadikha laga ekta Parmeshwar ase. Hoile bi manu tai ke dekhise, dhurise, boise. John para eneka koi thake. Apostle John para eneka koi, moi tu tai logote boise, tai ke dhurise, tai logote khaise, tai logote uthise, tai logote beraise. We have tested him. Tai hosa laga Isor ase. Hallelujah. Praise the Lord. Matthew chapter 1 laga 23 para ki koi thake koise koile toh, tai aji apni aru moi logote berai ase. Jonom din, jonom din nohoi, etia Isor apni logote ase na nai, itu dangor question ase no aji. Isor apni logote berai ase na nai, itu dangor proshna ase. Isor apni logote boi ase na nai, itu dangor proshna ase. Invisible God, Parmeshwar laga atma apni logote kam kuri ase na nai? Bala biswasi khan, Isu Krist jonom noha hole ami khan Isor ke najanibo thakise, nabujibo thakise. Hoile Isor jonom hoi kene, manu hoi kene apni aru moi logote ahi kene boi ja karone aji apni aru moi para Isor ke jani jaise. Number 3 point. If Jesus had not born, agar Isor jonom noha hole, sob para dangor samosya manu laga. Hunibi de, apni aru moi laga pap khema nohobo. Agar Isor jonom noha hole, if Jesus had not born, our sin would be unforgiven. Ami khan laga pap tu hole ketia bi khema nohobo thakisile. Tai jonom hoa karone apni aru moi laga pap khema hoise. Ami khan bachibo na thakisile de, hoile bi tai jonom hoa para bachai dise. Matthew chapter 1 laga 21 te koise, prophesies kurise etu kotha, prithibi manu ke dise, "She will give birth to a son. You will name him Jesus. Give him that name because he will save his people from their sin." Apni karone ekta bacha, ekta virgin maiki para jonom hobo, aru tai laga naam tu Jesus rakhibi. Etu laga matlab ase tai laga manu khan ke pap para bachai dibo. Tai apni aru moi ke bachai dise na. Tai jonom hua hai apni aru moi ke bachabole ase. Tai jonom hua hai apni aru moi ke Baba Jehovah ke dekhai dibo karone ase. Muktidata Parmeshwar ke dekhai dibo karone ase. Apni aru moi logote bohibo karone ase. Tai laga uddesha ekta he thakisile. He came to serve other and to give life to save many people. Itu tai laga purpose thakise. Matthew chapter 20 laga 28 te koise. Ki koise koile to, tai itu prithibi te jonom howa to mane manu ke bachabo karone, mori ja khan ke jibon dibo karone he jonom hoise. Agar Yeshu Christ jonom noha hole, ami khan laga akha bi harabo thakisile. Last point. If Jesus had not born, our hope would be unfound. Aji juntu akha de moi khan boi ase, etu akha na thakibo thakisile. Akha ki laga? Ek din Ishwar logote log koribo, heaven te thakibo, Ishwar logote bohibo, ananta jibon pabo, etu na thakibo thakisile. Tai jonom howa karone ami khan laga akha jinda ase. Galatians chapter 1 laga 27 te koise, "Which is Christ in you, the hope of glory." Juntu Jesus, juntu Ishwar apni logote ase, itu he apni laga akha ase. Praise the Lord. Titus 2 laga 13 te koise, ami khan tai ke rukhi ase. We wait for our great hope. Ami khan tai ke rukhi ase, juntu ami khan laga dangor akha ase. The coming of the glory of our great God and Savior Jesus Christ. Juntu ahi ase, apni aru moi ke bachai uthai le jabole. Tai he apni aru moi laga akha ase. First Timothy chapter 1 laga 1 te koi ase, "God our Savior and Christ Jesus our hope." God, Parmeshwar, ami khan laga Savior ase. Jesus Christ, apni aru moi laga hope ase. Biswasi khan, tai itu prithibi te aha tu mane dangor reason ase. Itu karone Christmas celebration tu Yeshu Christ age hobo lage. First priority Ishwar ke dibo lage. Aji sai ase. Sabi de, aji church te ahibole manu khan time nai, kile mane ghumabole mon ase, aram kuribole mon ase, bhal bhal dishes khan banai kene khabole mon ase, rest kuribole mon ase. Ishwar ke priority nai. Hosa ase. Hoile bi sam hoile decoration sabole kot kot bi punche. Rati 8, 9 baje, 10, 12, 1 baje tok berai thakibo, kot kot bi jabo. Oh, tate carnival night ase, tate jabo. Oh, tate tu concert hoi ase, tate jabo. Oh, tate tu itu program hoi ase, tate jabo. Solid food, quality teaching lobole mon nai. They only want to entertain their own selfish desire. Itu Christmas nohoi. Itu Christmas, hosa Christmas Isor ke age rakhi. Besi deep deep word ase. Aha, aji moi para to ekta duita important information loge loge te Isor laga kotha rakhise. Isor jonom howa karone ami khan sob jati ekta bacha hobole pari ase. What a beautiful God. Isor laga jonom pra moi khan ke reconciliation kuri dise de, milai dise. Eden laga garden te Adam aru Eve para kora laga pap para apni aru moi Isor pra dur hoi jaisile. Hoile bi Mary laga pet te jonom hoa ekta bacha fruit, bijon ekta pra apni aru moi ke aru bi Baba Jehovah logote usor ani dise. Tai laga usor te ahi jabi. Aji ki asis lagi ase, babo de. Aji jinda ase ami khan. Besi manu ghumai kena aji utha nai. More than 10 lakh manu ghumai le morning te na uthi koi kene ami khan pai thaki data khan. Hoile bi moi khan to ghumai kene uthise. Isor ke dhanyabad dibo lage. Give thanks to our God for giving us this brand new day. Worship Him. Glorify His name. Because He is the reason for this season. We are one in Christ. We have one spirit, one faith, one hope, one heaven, one God, one intercessor. We can pray to one another. What a beautiful God. He made everything possible now. Sob kotha possible kuri dise. Hallelujah. He is the healer of every diseases and every sickness, every broken heart. Tai heal kuribo pare. Come to Him, worship to Him, glorify Him, give praise to Him. Share His love to one another. Say to your friend, say to your neighbors, for what He has done in your life. Share, share with me. This is the time we can share our precious love to one another. Hallelujah.